Para king special intentions dari Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Doktora Trinidad Arcilla, Chris and Melda Imbo, Doktora Edna Martiliana, Angelito Valencia Junior, Laurito Santos, Zenaida Luzuriaga, Doctor Edgar Lacanlale, Nina Stinwick Au, Jacob Stinwick, Liberty Rose Cutler. Para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Elvira Ver, Among Seto, Joel Guanlao, Leonor Dizon, John Miller, Justa Guanlao, at Jaja Bansil. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Emigdio Lingad, Ernesto Quinto, Pedro Manabat, Candelaria Di Matulak, Wenceslao Paule Junior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Senior, Violeta Martin, Jewel de la Cruz, Leoncio Cruz Junior, Ivy Alvarez, Luciano Manalo Senior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kang Kristong kekang Anak, miyu King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Atba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang e mibabalaus king banta mu karing taung sisisi at kikilala karing kasalanan da. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang maigit e palak kang Jonas. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang para la karing mapagpakumbaba tanda, kalupa nang Solomon, king aldo-aldo ming pamibiebie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu la ring panalangin a yampang mi, king kapigaganakan da ring kekang banal. Ngening piesta da di San Montanos, Cesarius, Adela, at Tarasio, mananu na sanang ing kekang iglesia mabiasa ya karing keyang turu, makinabang king karelang pamamilatan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas. Ngana, Jonas, munta ka Ninive, ing mayupayang siudad, at sabian mu karing tau karin ing mensaheng binie ku keka. Inya memintu ya king Ginu i Jonas, at minta ya Ninive. Ing siudad king dagul na, mangailangan atlung aldo para lakaran uli na ning maragul na. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, migsalita yang masikan. Kilub ding 40 aldo, malasak ya ing Ninive. Meniwala la ring memalen na ning Ninive king mensahe ning Dios. Inya pikayari ra king ing balang metung magumpisa king pekamaragul angga king malating dili, misulud lang imalan a magaspang, bang ipakit da king sinisi la king depat dang pamikasala. Inyang abalita na ning ari ning Ninive iti, tinalakad yang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misulud yang imalan a magaspang, at linukluk ya king abu. Pepalwal yang metung a kapabaluan karing memalen na ning Ninive. Ngana, iti kautusan yang ibat king ari at karing pamuntuk na. Alang mamangan metung man kekayu, makabawal karing sablang tau, baka at tupa, ing mangan la at minum. Sukat lang misulud imalan a magaspang ding sablang tau at animal. Sukat yang manalangin taimtim ing balang metung king Dios. At sukat nang gulutan ing ugali nang e mayap at ing e ustung daraptan na. Mapalyaring alilan ning Dios ing banta na. Mapalyaring e ne mimua kekatamu at e tamu malaus mate. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang e mayap. Inya, binawi na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at mapagkumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung banal. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali keka kaku lang iyampang. Ni e me katulan ain a durulukan, ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu. Ing pusung sisisi at mapakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. E ku katutula ing kamatayan ning taung marok, ngana ning Ginu. Nune matutula ku king pamagbalik na lub, king pamanuman king ugali na, ban magkamit yang bie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang Jesus kabang pilulupungan de ring dakal a tau, karawak da ring tau king panaun a iti, manintun lang milagru, mala, tanda, dapot alang miyabie karela, subali mu king milagru nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya namang maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau king kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad ya ing reyna na ning mauli, at pamarsalanan na la ring tau ning panaun a iti. Uling menibat ya king kasuluk-sulukan na ning yatu ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot maigit yang e palak kang Solomon ing atyu ngeni keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive, at pamarsalanan da kayu. Uling inyang dimdam deng menaral i Jonas, ginulut la karing karelang kasalanan, at sasabian kung matni kekayu, maigit yang e palak kang Jonas ing atyu ngeni keti. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldo iti, pagmasusyan tala pu ring piesta ra ri San Montanus, San Cesarius, San Adela, at San Tarasio. Miyayaliwa la pung banua, mibait, atyu king kekatang panaun, miyayaliwa lang bulan king karelang pangasapwak keti king yatu. Dapot pare-parehu lang mete, February 24. So, ing gamitan tamu pu, ya pin i San Tarasio. Ketang 700s, me-solve ne pu ing problema tungkul karing kekatang imahen ampong king kekatang panaun. So, nganang San Tarasio, metung ya pung arsobispo, ing kekatang kanung panaun adua ya. Kekatang oras, Kronos ampong Kairos. Kronos, sabian ye, Kronos. Kairos. Yan. So, ing Kronos, chronological. Ya pin itang detang kekatang dates a tutukian. Kalupa na naman, year, kareng Chinese, year of the ox, ngeni. Timo, year of the monkey. Kronos. Kekatamu pu, Kairos. Kairos, year of the Lord. So, ing Kronos, ituru na ka ketang Kairos. Itang Kronos, ituru na ka king Apung Ginu. Kronos, alimbawa, ngeni pu, pang-walung aldo tana keng 40 days, 40 nights. Kronos, pang-walung aldo tana ngening Kuaresma. Ketang 40 days, 40 nights, ne. So, ining pang-walung aldo, turu na kata ketang Kairos, ing Ginu. Kalupa na naman ngeni pu, pangapat nang aldo ning Week of the Migrants. Pangadi tala retang migrante. Ne. Ngening paruminggu, pangapat nang aldo, Kronos, Kairos, tuturu na katamu ngening Day of the Lord. Kronos, ngeni pu pang-35 years tanang keng EDSA Revolt. EDSA, atandaan ye, 35 years tana. 1980 nanu, Ate Luz, akalingwan mu na, e bali, e na importante ita. O ngeni, basta pangatang 35 years tana ne, years. O ing Kronos, ne, turu na kata keng Kairos, ya pin ing Year of the Lord. 35 years, Year of the Lord. Kalupa na naman ngeni, pang-58 birthday ku napun. 58, Kronos. Ngeni, Kairos, Year of the Lord. Kalupa na pu, ngening aldo iti. Ngening month of the pro-life, pang-24th day tana, Kronos. Tuturu na kata ketang Kairos, ing Apung Ginu ne. So, makanyan ya naman kanu ing tanda, larawan, nganang San Tarasio. Nung nu sinolda ketang panaun a ita, uling megulu la reng Katolikong Kristiano, mengapakirut la, mebulaga la, metaranta la, mengapatuki la, lalako do reng images. Ali yu la nganang San Tarasio. Pakisabian taya ing Santo Papa, i Pope Adrian the First, yang Santo Papa kanita. So, minaus yang meeting ing Santo Papa. Pinulung no ring egana-ganang obispo at ding biasa king kasalpantayanan. Angga na king mipisabi, deng palang images, tanda la tanda. Ne ba? Tanda la, tuturu ding Apung Ginu. So, potang menakit tamung image, larawan, deti pala tanda la a tuturu de ing Dios. Kalupa na ning kekatang mumunang pamamasa at ebanghelyo, ngana, ing tanda i Jonas, tinggap ne ing Dios, inya tuturu ne ing Dios. Ing tanda i Solomon, tinggap ne ing Dios, inya tuturu ne ing Dios. So, ring kekatamung images, e tala sasamban nune, ausan tala, pasalamatan tala, kasi tuturu de ing Dios. Kalupa nang San Agustin, tuturu ne ing Dios. Potang mamaus tamu king arapan na, mismu reng larawan na ning Apung Ginu. Crucifix, kalupa ning crucifix, e taya sasamban. Samban we wari yan, dutung ya. Nune itang kayang larawan, tuturu ne ing Dios a mete para kekatamu. So, kanita pa me-solve ne yan. Malawak ta na pamisip itang Katolikong Kristiyanu. Inya, itamu mismu, tinggap ta ing Apung Ginu, ya pin ya ing pekatanda a menibat ya king Dios at ya ing Dios, e ta na mamanula. At uling peniwalan taya ning tanda ngeni, magitan tanda. Magitan tanda. Example, nung makananu nang sinabi ning Apung Ginu, mantung kong tanda, ngana, ing tanda i Jonas, ing tanda i Solomon, ngana. Sample la reta. Alimbawa, mantul lang tanda ring taga Santo Tomas. Ing pakibat na ning Apung Ginu, ing tanda i luz, ngana, i luz. Ing tanda i Yodi. Makanyan, e ka masuelo. Tanda tamu. Tuturu ta ing Dios. Aliwa ta ing Dios. Kalupa na naman, inyang EDSA Revolution, deng sundalus, atin lang tanda, kanyon, tangki. Pangaikit me itang tangki, tanda ne ning Presidenteng Marcos. O neng itamu, atin tang sariling tanda. Deng madre ampong pari ampong itamu, darala ta ing image na ning Mama Mary. Santo Rosario, tanda ne nitang Apung Ginu. Masikan pa king tangki. Mayupaya pa kang Marcos. O, tanda. Manintun lang tanda rin king Santa Catalina. Ngana ning Dios ing tanda, Evangeline, ngana. Evangeline. Manintun lang tanda rin king Santa Monica. Ing Dios, ya na mismu isasabi. Ing tanda yu karin i June, i Belen, i April, kanta. Antong kong tanda ing Concepcion, i Rico, yang tanda, i Yoli. O, sasabi na ing Apung Ginu, ne? Antong kong tanda king San Nicolas, o i Carmelita, Catalina, Santa Barbara, ning pantunan yung tanda, ay ne, atyu na i Mentu. So, itamu, ing maging tanda na ning Apung Ginu. Turu ta ing Dios. Ngening Week of the Migrants, pupurian tala at pangadi reng migrante, reng overseas workers. Kasi potang atyu la king abroad, kareng anak da reng foreigners, tuturu de ing Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kaluguran kung kapatad, migit o kumulang kalupa da ring Judio king panaun nang Jesus, alus e tala apapansin ding alang patlud a tanda a babie nang Jesus kekatamu. Nga tamung manalangin, Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para king Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, bang akit da ing misusundung obra nang pamagligtas Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing sablang pamuntuk king pulitika, akit do sana ring tanda ning panaun a kukulisak para king kalayan, hustisyang panlipunan, at pante-pante katuliran para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing daralan kasakitan, karing makalugmuk king drugs, karing anak a mipaimburisan, ing karelang pamangailangan saup at lugud, pansinan da sana at tanggapan ding karelang kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para kekatang ngan makatipun keti, akit la sana at damdaman ding paralan nang tanda ning Dios kekatamu, king kalikasan, king bie, king malilyari kekatamu king aldo-aldo tang pamibie-bie. Apansinan ta la sana naman ring tandang pawaga tamu king metung at metung, king kapagnasan tamung lugud, kapatawaran, at pamikadamayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing kekatang buring aduan king Dios? Ngening Kronos, Miyerkules. Para ngening aldo na ning Ginu, Kairos. Bang kanita magitang tanda, ituru ta ing Dios king bie tamu. O Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu la ring mata mi, ring pusu, balugbug, ban akit do ring tanda alang patugut mung ipawaga at ipayabut mi king metung at metung, ban keta iting kekeng yatu, maging lalu yang masanting a yatung atuknangan mi, uling ika ing mipuri at miparangalan, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. O Dios, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, isip at ngunit ako, lahat ng hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa'yo, patnubayan mo't pakahi ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko. Dagling tatalima ako, ibagkas sasayo. Ang lahat ng ito, muli kong handog sa'yo, patnubayan mo't paghari, ang lahat ayon sa kalooban mo, mag-utos ka, Panginoon ko. Daglit tatalima ako, ipagkaloob mo lang ang pag-ibig mo. Ang lahat ay tatalikdan ko. Tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang binye mu kekami, daraun mi la reting ain king kekang dangalan. Gawan mung sanang sakramentu na ning kekaming tanda, milagru, katapatan at kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulanang panaun ning grasya, iya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, Gomento ing kekaming presidente, mabilug a parokya, Esmeralda ing kekaming mayora, ding ngening inaus mu, tinipun, pinili, ban potang lumual kami, maging keng tanda mu, o Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, San Agustin, a kekaming patulunan, ding sablang apostol at banal, ila ri San Montanus, Cesarius, Adela, San Tarasio, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ipanalangin mi, ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king bigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka keni, at pakisanmetung mu keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapiestan da ri San Montanus, Cesarius, Adela, Tarasio, kapilan man e kami kulang king pamamie mu kekami king pamanganan ning bie. Pasiknangan na sanang lalu niting Eukaristia ing kekaming sikanan, kasalpantayanan, at idala na kami king kaligtasan. Anting tanda karing kekeng kapara, potang ipadala mu kami karing kekeng pamilya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Montanus, Cesarius, Adela, Tarasio, ipanalangin yu kami. Nandin pu, inyang ikit da kong daratang Kronos. Meragul ku pakiramdam, Kairos. Penamdaman ke ing Apung Ginu kekayu. Ing kekayu pung presensya. Abi ning maragul a Dios, ing kekatang Ginu. Nya dakal pu salamat king kekayung pangadi, inyang me-aksidente ku, at ngening 58 na ku. Kronos, Kairos, para pasalamat ta king Apung Ginu. Pota sanang akakit yu ku, Kronos, e ya akakit itang makainip, makatundung pari, itang lupang Mongoloid. Kaluguran ku kasi reng Mongoloid e. Potang akit ku la, kalupa ra kayu aku. Pangaulan ku la. Nya kalupa ku na la. Nune akit ya ing Apung Ginu a maganaka, mapamatawad, mapamakalulu. Akit ta ing Apung Ginu. Yan ing parati kung pangadi, anting anak na ning Dios. At anting pari, makanyan mu naman. King Apung Ginu, ya ing ituru ku. Parating Dios, ing Ginu manatili yang kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa, midaun ne. Ume na kayu, maging tanda tamu, mas dakal ta ngeni kang Onas at Solomon, para king kekatang Dios a tapat kekatamu. Salamat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a